Hello, good morning Zomi u le nau kuamah khempeuh Topa min tawh no se ting ei. America gam laizang panin ah Kawlgam, Zogam, Kawlzang, Zangkong le leitung kiu liam Zomi u le nau kuamah khempeuh a thakin no se ting ei. Cidamna, nopna note tungah om ta hen. Tuni-in ah i gen nop thupi pen ahih leh bang hiam cih leh khuahun Kawlgam, bangci dei hi America maw. America tu laitakin ah summer holiday kici in ah June, July pen America a dingin summer holiday hi. Tua laitak ah pawlpi panin ah Tulsa om pawlpi, MCC pawlpi panin ah bang teng kisem hiam cih tawh kisai in ah tawmkhat, diakdiakin ah Children Ministry tawh kisai in ah sepna tawmkhat pulak nuam hang in ah tua sungah zin ding a hiah guest pen hiah Doctor Lal le Siamah Cing Pheng hi in ah amaute pen Children Ministry na sem in ah Doctor Lal pen Oral Roberts University ah amah doctor a man khit ciangin ah MCC pawlpi ah tu laitakin amah Children Ministry ah in charge maw, tavuan khanpi hi. Siamah Cing Pheng pen Sunday School ah Kawl lamah a hilh hi in ah tun amau tawh kisai in ah amau nasep dang gen ding hi maw. Tuni-in amau hih lai munah hun pha, zin pha i neih manin ah lungdam hang in ah tua hi leh Doctor Lal tua hi leh tu laitakin ah MCC panin ah naupangte a dingin bang program kibawl a hia leh? Tukum naupang lam MCC in ah year pan a kinei in ah summer vacation hun in ah summer camp Zolai ahi zongin ah Kawllai ahi zongin ah naupangte in a sin lo phamawh hi ci-in ah geelna kinei in ah tu summer nungkal, tukal June ni 7 a kipan in ah, June ni 7 maw. Kipan in ah July ni 2 tan ciang dong ding. A kigeel masak danin bel kal nih sung ding kici hi in ah, ahi hangin ah nu le pate lungdam lo ahih manin ah hong ngen uh, hong nget dan dungzui in ah a hun hong sot to. Kihih sau to in ah July ni 2 tan ciang dong ding dan in ah geelna kinei hi, tu ciangciang in ah maw. Tua hi leh a ni pen bang ni tang a kisinsak? A ni pen Nipi khuavak, Monday, Tuesday, Wednesday, Thursday, Friday. Ni nga sung maw? Ni nga sung kisin in ah, tua ni nga sungah Nilaini bel khangno lamte praise and worship bang na pattah in ah, tua ciang zani bang nuamtak in ah, hun nuamtak zang un ah, naupangte zong lawp mahmah maw. Music tawh, tua ciangin ah volunteer pualam a pan zong thum le li hong pai e. A sinsak ding a, tua ciangin ah gupkhiatna thu lam ahi zongin ah gospel lam zong pa sak uh maw, zani ah nuamtak a hun zang uh cih bang kithei ahih manin ah lungdam semsem hang in ah. Tua leh a hun pen bang hun pan bang hun? Zingsang nai 9 a kipan in ah nai 12 dong. Hi in ah nai kal thum om uh ci mai ni maw. Tua hun ah hun thum ah kikhen in ah class thum kikhen maw. Class thum ah kikhen in ah, tua ciangin ah lunch break ahi zongin ah breakfast break i ci hiam, brunch break ci zong ni. Mangte ci dan le a kikal ah break he. Tua hun minute 10 sung khawng snack time kinei hi. Tua bang hun sung ai ta, tua pen nai bangzah ai ta? Tua pen nai 10 le lang le nai 11 ma maw, minute 10 sung maw. Yen a hun man pen 12 a man maw. A hun man pen 12 ma lian a man sa. Lungdam ei. Tua hi leh tua pen Zo hun le Kawl hun koi va khen? Zo hun le Kawl hun pen a hun kibang. In ah ahi hang a simultaneous ci mai ni, a khan tuam ci dan hi lel hi maw. Room tuam maw. Room tuam. Ok. Zo pau tawh Zolai tawh ai na. Zo pau tawh Zolai tawh kisinsak maw. Zo pau le Zolai. Ok. Zo pau le Zolai a class bangzah om? Zo pau le Zolai a khen nih in kikhen a maw. A naupang zaw kum 5 pan kum 8 tan pawl maw. Tuan tuan khan khat a kikoih khawm class khat a maw. Tua ciangin ah kum 9 pan a tungsiah khan khat ah maw. Tua hi leh Zolai tawh kisai a a hilhsia bangzah kipha? Zolai tawh kisai hilh tu ciangciangin ah i li le nga bang kipha hi ve. Kua tengin hilh? Siamah Cing Sen maw. Tua ciang Deinu, tua ciangin ah Siamah Dim Tawng maw. Tua ciangin ah kei tawh. Nang bang kimangngilh kha zaw. Kimangngilh kha zaw. Li, li ahi ve. Li maw. Ok, ok. A hang nga ka cihna hang bel amau Kawl pau zong va sinsak kawikawi thei ahih ciang ua, tua dan a kimix khawm maw. Ahi a thu ah Kawl Zolai pen sia li bangin makaih maw. Ok, lungdam ei, tua le den ciangin a pai kik ning. Siamah Cing Pheng, tua le nang na hilh pen bang ei a? Ken Kawl lai a pau tawh, a gelh tawh. Kawl pau, Kawl lai maw. Tua le nang room a pen, nang a pen class bangzah kikhen ahi? Oh, Kawl lai bel class khat bek hi sia. Class khat bek hi na, a vekpi a kigawm khawm maw. Kigawm khawm. In, tua hi le, koici dan in ah, hih nai 3 hun sungah na sinsak suak ve? Tua le koici sinsak, sia bangzah pha? Kawl lai sinna bel sia nih maw, Siamah Mary tawh hi le sia thum. Thum in sin. Na sin dan a hun koi bang kihawm? Nai 9 pan, a khan sungah ang tun uh teh amau ken attendance hi e. Ang tun teh every nisial a ang pai teng mark sak maw. Tua khit teh a be a chi khan ka chi kha koi. Tua hi, tu kal bel ka chi kha koi tua hilh phot ding. Tua khit teh salong pawng a mal gawm hilh ding. Ok, a mal gawm maw. Pau e le, pau kuan hilh? Pau bel nai 10, a gelh bel nai 9 pan 10 le a lang ciang hun khat, tua khit teh a pau sin, a pau zong Siamah Mary in pau sin maw. Sian Huai in zong ng huh zel. Sian Huai bel zingsang a kipan sun dong maw, amah bel kisap dandan a ng huh in ah. Siamah Mary in a pau hilh tua teh khat le khat kihosak maw, tua dan. 12, 11 le 40, 55 dong. Tua pen nisim maw? Nisim. Tua hi le, hopi. Tua hi le Sia Lal, tua hunte sungah koici dan a dang, lai lo a dang bangteng kihel lai? Activities. Tua dan ahi zong. Ci mai, Wednesday pen bel relax day ci dan khat in maw. Amau hun nuam khat naupangte tawh khangnote na zang maw. Tua bel hi deuh pen ding in ah, tua ciang in ah picnic a kal lak ah maw. Hih park khat ah picnic ding zong kigel in ah, hun nuam khat naupangte tawh zat khopna maw. Outdoor activities i ci hiam ah maw. Tua pen bang hun teh? Tua pen Sani ni, ni 12 ni maw. Hong tung ding Sani ni i gel dan hi na, ahi hang in ah. A zawh pawi dan hi deuh, a thu a zawh pawi hi lo, a kal ah, a middle ci mai ni. Hi zaw ding ahi ve. A hang bel a cil a bel kal nih ding a kigel. In ah tua kal nih pen demand hong sang lua. Naupang bang zong 60 tan kilamen tu ciang dong in ah 70 lam bang hong pai to ta. In ah hong khang toto lai ding in ah, khuakim khuapamte maw, inn vengte hong pai nuam om le zong. Kawl lai sin nuam hi ing, ka ta ka tu, Kawl lai sinsak nuam hi ing, Kawl pau, Zo pau sinsak nuam hi ing, a cite zong a kingai den. Tua man ah welcome den maw. Tua hi man ah, a kikhang toto naupang zong kibehlap toto lai. In ah 100 ciang dong a kilamen hi lai. Tu ciang ciang maw. Tua hi leh, tua bang naupang teng pai nading pen sang pan a transport kibawlsak maw, amau le bang nu le pa ten puak maw? Tua pen transport kibawl lo in ah nu le pate a hanciam ngiat mah ahih ciang maw. Amau mahmah in hong puak in ah hong la kik uh. Tua hi leh hih sang panin nek le dawn a kivaihawmsak hia? Hih sang panin ah naupang lam department ah kihawmsak lo. In ah, nu le pate hanciamna tawh tu ciang a kipai toto. In ah, sia siamahte zong amau hong lui khia maw. Tua dan khawng hi phot lai in ah, mailam hun ah bel pawlpi upaten zong a kisap bangbang hong backup ding cih bang zong a kiza in tua kilungnuam mahmah hi. Tua hi leh, a dang nang na gen nop uh hia, Sia Cing Phen? Aw, hih Zo lai zong thupi maw, Kawl lai zong thupi sang sia. Bang hang cih leh ei hih America gam tung ei pen i pianna Kawlgam hi ciang a maw, bang ci ding ei, mi khen bata saka, Kawlgam a om hi teh a Kawl lai zong thupi in ken mu in. A khatna maw. A nihna bel hih America i tun teh Mangpau bel theihsa, tua khit teh ei pau zong kithei maw. Biakinn a kikhawm pongman kikhawm le bel ei pau a la tawh zong kithei cio. Tua khit teh a thumna Kawlpau pen sin tangtang kul ding. Bang hang cih leh naupangte a gol uh ciang, Kawl lei khawng a man uh teh sum suina pau tampi thei leh ha sum tam ding e. Sum tampi lawh thei ding. Sum tampi a neih ciang a inn sung uh nuam ding. Inn sung nuam le zong biakpiakna zong nuam ding. Tua khit teh i Kawlgam lang zong amau a neihsa tawh maw huh thei ding. Tua zong ka nimna maw ka deih bulthuh hi. Tua le Sia Lal khat hong dong leng tu tunga hih sangbawlna tawh kisai, ngimna tawh kisai bang gen ding a om a leh, summer class ngimna ngaihsutna na gen nop. Ka gen nop bel dena siamah in a gen dan tawh kizui kha in cin. Pau tuamtuam thei leng i gam zong lian ding a. Tua ciangin ah hih lai munah hau vevui in ah om in ah inn le lo mawtaw hoih pipi nei in ah i ta i naute i pau i ham theisak kei leng i mipite lakah, i nampite lakah mipi tangtuam lo ding uh hi cih pen nu le pate in zong na thei, i theihsa hi leh hong kigen nuam phapha in ah, tua bek tham loin i khuapih tuipihte itna, it semna, ngaihnat semna, kizopna i cih hiam ah communication, tua a gap lianpi om pen sukbei kiut mahmah ahih manin ah, tua hi leh tekpi tekpute tawh, a nupi papite tawh hoih taka ei Zopau mahmah, Kawlpau mahmah a, a kiho theih ngiatngiat ding uh a kilunggulh. Tua mana hih program a kipan hi. Tua leh tun khat le nih bangin hong zom nuam lai leh hong contact nading na phone number bang zah hiam, gen sin aw leh mipite. Ka phone number pen 918 in ah 3787143. Khat vei hong gen kik ning ei. 918-378-7143. Tua hong ngah thei ni ci ei, anytime. Tua hi in ah tua i summer program pen hun tomno tawh kibangin ahi hang a lawhcing mahmah ding maw, a kingaihsun hi maw. Tua zah khat in ah lam khat pan gen leng naupangte kumpi sang a ci se ni, Kawlgam bang dan kumpi sang a kah loh laitak uh a holiday sung pen amau na zong sem thei nai lo. Inn ah zong la om leu a mawk om takpi ahih ciang mate. Tua hang a hih ang pai le pen naupangte na pilna ngah ding maw. En pau ngah ding, pau thei ding. I pau tawm penpen pau theihna nei ding. Tua hi ciang a hih summer program a pen thupi mahmah thu li thu nga om in ah, khat a pen bang hiam cih leh ngeina maw. Ngeina, i ngeina a theih ding uh thupi. Ngeina i cih ciangin ah ngeina tampi gen ni ci leng zai mahmah in cin. Ahi ci zongin ah tua sung ngeina pen i pau hi pah e maw. Zopau in zong Kawlpau ahi zong i Kawlgam pan a i puak i ngeina hi i pau. Tua pen amau thei leh khatna ngeina thei hi ding mate. Tua dungzui in ah siamahte siate in ah amau hilh dungzui in tua amau i text te sungah bang thu teng sinpih cih zong om lai ding e. Gentehna in a lan pai limtak pai nidang khawng tua dan khawng bang a cih nopna hiam cih khawng tua bang neng a khiatna zong a detail zaw deuh amau sin thei kha ding e maw. Cih bang dan tua ngeina. Tua ciang dai cih mah bang a pau a lai mate hong thei leu amau a gam hong zai ding e maw. English pen bel tak amau pianpi ciang amau hi problem lo. Tua ciang tua pen khatna bang ai ta ngeina mate. A nihna bang hong hih ding uh hiam cih naupangte pen zahtakna maw. Siate zahtakna, lawm le gual zahtak theihna, nu le pa zahtak theihna hih lai mun amau sin ding e maw. Ei biakinn zong a sinsak hi lo, a sang mahmah zong amau sin e maw. Tua pen tak om ciang zong sang hi maw, khat man tua pen a sin to hong suak maw. Khat le khat kihonate. Tua ciang a nihna bang, thumna bang hiam cih discipline. Discipline i cih pen bang hiam cih sikan. Naupangte koikoi om zong sikan a neih kul e. Sang ahihna le sikan hi ta e maw. Tua mah hun man ding, khawl hun man ding cih khawng, a lai hih laitak bang hih ding. Gentehna in ah kiho cih khawng om thei lo khat vei kei substitute ah na lut kai ve mate. Tua sung a nai khat sung ka hilhna bang uh kha hiam cih, naupangte omdan hon khat ken na mu kha e maw. A hoih bilbel a pen bang hiam cih, naupangte kizuisak le nuam mahmah maw. A lam khat pan a pen naupangte pen a thumang tampi om mah bang khat le nih a mang nuam lo zong om thei se mate. Cih khawng tuate khawng koici dan a discipline bawl ding mate. Pawlkhatte zong inn ah zong a kihilh man lo zong hi thei. Inn ah naupangte pen thumang nuam lo zaw a tam zaw nu le pa tawh om tawh mate. Amau a inn hi le cia suakta nuam. Tua zawh khial hi lo maw. Ahi hang hih lai mun a om ciangin a siate in koici dan a kihilh cih mate. Discipline tawh kisai bang koici dan na hilhna uh om le. A thumna tua pen gen pak leng discipline maw. Discipline lam bel, classroom ahih ciangin inn tawh kibang lo mah. Inn ah classroom a bel lawm le gual a tamzawte omdan, gamtat khua hei a hoih zaw. Tuate enton un, mi a ding le ding ding. Tut hun a tut ding. Pau hun a pau lo. Siate a om nak le khan sung a om nak le zip up hi mai maw. Dotna kong dot ahih kei leh na kamcip ding tua hi le. Kong dot ciang na zip pen, na an zip loh phamawh. Hi zia lai le. Tua khawng dan a, a damdam a kisinsak to hi sia. Ok, ok. Tua hi le, respect tawh kisai le zahtak piakna dan koi bang dan na hi uh na nih tua kon no tua lam maw. Sang siate a lut ciang a, good morning, ahih kei leh zingpha cihte pawl maw. Zahtak piakna maw. Zahtak piakna tuate pawl, tun a kisinsak toto hi ta. Den in zong ka pai ing in ah, siamah Dimtawng a lut in ah, bangmah na na gen lo ahih ciang a, va pai in ding un la, zingpha siamah nu ci vo ci in ah, dingsak in gensak nainai kai ve. Tua dan deuh khat maw, damdam a e. Kipat, ni khat ni nih pan lai cia maw, pan tawh, pan ta toto maw. Nang a Kawl pau sung a e le. Ken bel zingsang khan lut le maw. မင်္ဂလာပါ ကလေးတို့ ci e, amau zong မင်္ဂလာပါ ဆရာမ ci. A ci lai bel ong dawng thei lo e. မင်္ဂလာပါ ဆရာမ ci vo, ong nungzui vo ci, ci sak e. Tua khit teh, sang mante maw, lai hilh a mante, ဘုရားသခင် ကောင်းကြီးပေးပါစေ ci e, Topa'n thupha ong pia ta hen aw, dam, bangci le ei pau ta le, damdam na ciah vo, ဖြည်းဖြည်း သွားနော် ci e, amau zong ကျေးဇူးတင်ပါတယ် ဆရာမ kicisak e. Ci le, a leh a cin maw, a ngaina a, a theihna, a zongsang theihna ding. Tun bel senpi ta. Ni thum pha ta hi ciang maw, amau zong dawng thei. A zat ngei loh pi ta, a kitrain ahih ciang maw. Tua hoih lua. Tua ciang a, culture i cih i pau a hamte kisinsak. Tua ciang a nihna zahtakna. A thumna a discipline mate. Sikan. Bang hiam cih leh training khempeuh sikan om kul e, zahtakna om kul e, mate. I naupangte tua dan hi leh, i khua sung hi ta leh, i pawlpi sung hi ta leh, i itna khempeuh nuam ding. Nu le pa zong zahtak ding, mate. Hong kikhel ding uh e. Ahi na leh, i na tun ciangin ah, a nu le pate zong na follow up kha ding uh hiam bel thei lo maw. Bang kilamdanna om hiam cihte pawl e maw. Tua dan khat assignment a kipia le sang panin ah. Sang pan bel kipia lo na, ahi hang nu le pate bel a kilamen. Tua dan follow up na bawl, a kibawl hia, nu le pa, nu le pa ten a na bawl ding uh a kilamen cih dan. Lametna maw. Lametna. In, ahi hang va kiforce thei lo maw. In a, tua dan hi maw kei tua i program pen maw. Lungdam ei, tua thum banah bang om hiam cih itna mate. Hih tak pen a lai bek kisin lo in ah itna. Dena a masa i gen khat pen zahtakna hi ven maw. Zahtakna a omna mun ah zong itna zong om kul e mate. Tua itna, koici dan a itna kisinsak. Khat le khat ki-it ding. A mat khat ah Pasian it ding. Siate it le zahtak. Zahtak le it pen amah tonkhawm pian. Mate, kithuah khawmkhawm lel maw. I zahtakte hong ki-it thei e mate. Tua dan a pai. Tua ciangin ah midangte itna cih khawng. Amah pawlpi makaihna man itna zong kisinsak. Mate, hi lo hia mate. Ki-it thei ding, khat le khat kihawm thei ding. Itna i cih pen, sanggam Salvation Army te bangin amau a mawh thu khat a nei ve maw. Tua pen love is sharing ci ve mate. Na i kihawm theihna maw. Tua koici dan kihawm thei, khat le khat kipanpih thei ding cih khawng hi khat hi mate. Tua ciang itna. Tua ciangin ah a ngana bang om hiam cih leh, la khawng, ahi na leh, la khawng sinsak ci na. La sinsak. Activity lam mate, tua dan maw. Tua ciangah hih summer hun sungah, hih class sungah a kihsak pen ngeina kisinsak, ngeina a ci ciang pau le ham kisinsak mate. Tua ciangin ah zahtakna. Siate bek hi tuan lo mate. Nu le pa, lawm le gual, Ei sangah a lianzawte ahi zong maw, khua le tui zahtak theihna. A thumna discipline mate, ngeina mate, sikan a neih theih ding uh. Kei bang tua sikan i cih le pen, kei class ka lutna ken khat na hilh kai ve. Maw, bang hilh ka hiam cih, mai phiat ding zing thawh ciang. Mate, ha nawt ding zing thawh ciang. Thu ngen ding zing thawh ciang. A sim nop dinga ken genpih a maw. Tua ciang bang ci ta, thu ngen ding an nek ciang. Thu ngen ding lup ding ciang. Tua teng pen nisim bawl ding cih khat a ka gen hi na. Zui diamdiam uh e mate. Cih dan e maw. Tua pen bang hiam cih thu a discipline e mate. Ina, mai phiat lo khawng peuh sang pai kha peuh hiam mate. Thu ngen man lo khawng an ne kha peuh hiam, ai kei le thu nget khit cianga an kine hi, ai kei lungdam kei ko ina an kine hi cih khawng a theih ding uh maw. Tua bang nengneng zong pilna khat e mate. Tua bang dan ken hua ni a ken tawm khat na sinsak e maw. In tuate pawl zong kei muhna a hoih in mu ing, bang hiam cih le neu ta se le tua i zat theih tua neu limlim a i pat tai ve maw. A lai bek hi tuan lo mate. Biakna lam a i nisim nuntakna a kisamte maw. Tuate zong na na en na follow up leu cin gua ka lai gen om di ven. Tua pen amau zong hong zui hiam mate. Tua cianga Topa thungetna i cih maw. The Lord's Prayer mate. Tua pen kipatna, a tawm pen a tawmna maw. Tua teng tua thungetna tua mansak cih dan hi maw. Kei class ka lut le bang ken tua dan a kei tua pen hoih lua e. In tua le a tawpna bang e a Pasian kammal zong a sim maw. Thungetna lai si, Pasian kammal mah, Lai Siangtho ahi ve maw tua pen. Tua pen zong amah a simsim suak e mate. Tua khawng zong mate. Tua pen hi na tua pen Pasian it theihna. Hi na a tawpna dena songs i cihte late kal khat a khat vei ta mate. Tua bang dan. Lat nangawn zong om ding e mate. Action song he latna ina le. In tua in mailam bang a kei bang pen tua kal sim ahi zo kei zong a tawm ni ci khawng last Sunday khawng khat ciang e. Tua naupang teng suk khawng i piak ciang mate lamna cih khawng ngom thei diam mate. Tua dan khawng gel na mi a. Gel khin maw? Kei Kawl lam. Kawl lam maw? Kawl pau Kawl lai te Kawl lam sinsak. Hi pai ve, hi ve, a Kawl la toi di ve maw? Tua hi na thupi lua, thupi lua. Tua hi le lungdam ei le no, tawm khat gen nuk bang na nei lai ua le. Mipite tungah. Ken bel a koi a koi ah i om zongin ah Israel-te ci hiam, i ta zilahte etteh in nei leng, pau le ham i ci hiam, a culture uh kembit tawntung in ah, manmasi nammang pen tuate zong in a pau a omna munmun ah a thei lai maw. In ah tua dan hi mawk in ah pau le ham pen in ah ei Zosuante hong gawmkhawm ding hi mawk ei ve. Tua man a hih lai mun ah diaspora, Australia te, England a te, Japan a te, a koikoi a omte maw, Hong Kong a om hi ta zongin ah Zosuante in ah i pau i ham i laite i kepbit a, i ta i tu i tate khang a khangtan a i theihsak zawh ding thupi in ah, i ngaihnatsak zawh ding a, Zopau pen ho lua cih khawng a i tu i taten hong gen leh nang pen pacing lo patak lo hi ta ding na hi ve. Tua man a i pa i tu i tate khangtan a a ngaihnat ding uh pau le ham pen i pattah a i sinsak loh phamawh hi cih pen a kua le, a koi a koi a om Zosuanten tua i theih ding uh kisamsa ing sia. Siama Cing Pheng le nang tua kisai mipite bang na gen pum ia. Kei Zo ei pau tawh kisai maw, Sia Lal in gen khit teh ken a nihna bel Kawl pau zong maw, sintek leng inn sungah mailam hunah i tate ang khang lian ding tua khit teh sum tampipi ngah thei ding ci ni, ha sum tampi ngah thei ding. Tua ahih manin tuni hiah MCC pawlpi pansa a kihong Zo pau Zo lai sinna hi zongin, Kawl pau Kawl lai sinna hi zongin hih Tulsa om a kimpam a naiten na tate hong kha tangtang le cin, na metna uh tampi om ding hi ci-in theisak nuam ing ei. Lungdam ei, Topa thupha. Amen. Tua cianga hih banga pau le hamte i sinte, a tamzaw naupangten a neu lai un tua zah in ah ngaihsun kha khol lo. Nu le paten ah thupi hi ci-in ah i hilh tangtang kei ngal le amau tua zah ngaihsut kha ngei lo. Tua pen ka cih pen ken koi ka thei hiam cih kei ka tapa gol pen sianpi maw. Tun sianpi tangval ta. In ah ka gen gen amau tua zah a lungsim ah om lo. Ahi hang kum 12, 13 hong cin teh 14, 15 kim hi ta inteh. High school hong man kuan ta maw. Tua ciang tawm khat bel thu en se kai maw. Bang gen kha kha hiam cih leh, Sianpi aw, en ni ve hiah i mite, i Zo mipihte, amaute na English a sin ding haksa sa mahmah uh hi. A kum uh tam ta. Amau a khuak in zong zo nawn lo hi. Tua hi ciangah amaute in English hong sin sang, nang Zopau sin lecin koi baih zaw ding hiam ka cih leh, oh, I got it, hong ci. Kihong lian cia. Kihong lian. Tua kipan a Zopau amah le amah hanciam e. Zopau bek hi lo, Kawlpau zong. Kawlpau, Kawlla zong sa thei. He, sa thei. Tua bang pen a lamdang dan e ken, koi tak hi maw, kei a khat a ka paina uh, ka theih kheuh kei leh Washington DC ka pai lai hiam khat hi na. La na sa. Tuma kum 4 kum 5 lai. La hong sa in Kawl la hong sa e. Tua pen lai khat en kei e. Tua a la en dan ahi ve thu a. Tua tawh hong sa e. Tua leh a man khit ciang, Bawi, na la et koi a cin, ka et leh, tua a la pen bang hiam cih leh, a Kawl la pen English a pronounce maw, a aw suak a, tua a na gelhna hi. A tua pi a sim a na hi kei. Tua hi ciangah tua a aw suak tawh gelh cih pen vai lian mahmah e. Ahi hangah tua zah dongah a hanciamna ka muh cih pen lungdampih mahmah e maw. Tun ei zong i theih loh khat pen va gelh tangtang zo khol lo e. Aman tua zah na hanciam. Tua leh nung deuh a, hih takah teci pan nading hun khat ka piak leh, aman lai a na gelh kei e. Ama theih lai tawh. Tua a na gen na hi maw. Kawlpau a teci ka pansak pen. Cih dan hi na. He, a lungsim sungah deihna khat om leh, ei a hamten i hanciamsak amau ding baih zaw e. Tua khat hong om lian e, ka cih nopna maw. En tua khat mu lian kai ve, tua mah bangah zong, ei zong khat le nih zong tua bang zong om kha thei ding e maw. Ei sung pan nupi papite, i naupangten tu laitakin thei kei sin zong thadah tuan kei ni a neu lai a hilh pen maw. Ahi hang tua pen i lungsim sa veisak lo in ah, kum 10, 11, 12 hong phak ciang hoihtakin genin tua den a Sianpi ka gen bangin ah, Bawi aw, nang lai hilh, lai sin siam na hih teh, mate. Na khuak zong a hat, kote sang hat zong teh. Hih a hamte na English a sin sang, nang in Zopau sin lecin tel baih zaw ding hi a ci. Zong a man e. Man mate. Man, man. Tate theih ding a zong, bangci le gen siam zong. He, gen siam, thapiak kul le maw. He, hong lawp peuh le, a hih lah ding om lo mate. Amau lawp peuh le ban zan tawntung a game kimawl a tu zo hi ven mate. A lawp man uh hi lele maw. A lawp lo khat tu in ci leng kua gut lai zang ding mate. Hi lo maw mate. Tua hi ciang a tawpna, kei bang ka muh ciang naupangte pattahna sungah nam tampi tak om kha ding e mate. Ahi hang amau lawp nading paipih leng, a hih zawh loh ding khat zong om lo ding e mate. Amau tha nei mahmah i ciang maw. Tua bang danin kei bangin mu ing. Tua hi manin nu le pa u le naute, a kuamah khempeuh Topa'n thupha hong pia hen la, i paute i sin theih lai teng sin tangtang ni mate. Ei tengin makaih kei leng, nu le paten makaih keng kua'n makaih ding. Mate, siate bek tawh i piang thei lo, ahi na le. Nu le pa i panpihna hong kisam hi lo, mate. Nu le pa'n hih dan gen leng, nu le pa 70%. Ko sia siamahte a pen 30% bek ahi ve. Hi lian mawk ci leng. Nu le pa tam zaw ahi lo. 20 hi to lai kha thei ahi ve. 20 bang khawng hi thei lai maw. Nu le pa'n hun tam zaw, nei zaw maw. A hilh theih nading maw. Tua hi ciangah naupangte i hilh theih lai, i hilh ding mah zong ei tavuan hi ta maw. Pasian piak tavuan hi kha ding ahi ve maw. Tua hi na, kum 10 kum 8 America bangah ci leng i theihsa mah bang 18 ciang peuhmah i deih bangah kihilh theih hun laitak ahi teh. I hilh theih hun laitak man hilh sawm ni, i makaih theih hun laitakin makaih ni ci-in ah, hih Good Morning Zomi panin ah naupangte pilna ngah theih ni, diakdiakin pau le ham maw, hong kinna hong theih nading, a nungta Pasian theih nading, zahtakna, itna, sikante hong neih theih nadingin ah, hih lai mun panin ah nu le pa kuamah khempeuh in hanciam dingin ah hong hanthawn ung. Topa'n Zomi u le nau, lawm le gual a kuamah khempeuh thupha hong pia ta hen ci-in ah hong nohset ung ei. Topa'n thupha hong pia ta hen. Lungdam ei le.